Chala flaval fa poponga momoa chala fo mai le si ufonga le lau mua. Mo le nei tae au lua se fululima o mati lua afe lua ono. Ele o lava le lango le malo mo tangata o fia ngai ma whainga tai le taunga tau le penisini. E tu sai ma se whaalinga se whaala potopotonga e whina mo tangata benefiti. Ma ua whaaleo ai masala tau lapata inga o le aonoanga i ei tangata e soli le tu la fono. E lata i le se lau lima se fulu afe a inga i ei whanau o le amawaina le lima se fulu ta la wha popo. I le vai aso i tau tu i titi i le whainga tau le taunga tau le penisini. E se fulu wha afe isi a inga wha popo le anga va ai fo i. Pe a au sia tu unga o lea fiso soani. E le o se fiso soani tau mau. Maina o le tasi le tau sanga. Pe se ilonga fo i e pa u le tau o le penisini lalo i fo le tolu ta la. I le lita i vai aso so o e wha. E le se whaamanianga mō tangata benefiti, tangata o lo mau le supa ani weta, whapeima tangata le ni tamaiti, i lalo o lea fiso soani. Na ta ua le malo e o atu le tolu se lau fitus ful tolu miliona ta la. Le whaatupenga o lea fuafuanga, mai sau mai tupe whaalu fau mo le pakete le malo. I le masina o me, na sau no le minista o tupe Nicola Willis, o le si itanga whaalatau sanga o benefiti au tu i le aso momo a perila, o le ama whai ei o na mawai se ulunga li e su e ngā luenga i e tamaiti. Se whaapopo ngai lata i le lua se fuluta la i le vai aso. Peita e na sau no le si taifono le Action Against Poverty a au kilane, Agnes Mangele. E titi lava se suinga i mawhai o na mawai tangata o fia ngai mawhai ngata, mai lea lua se fuluta la i le vai aso. O se fe au manino lea, o le lea no le malo i tangata benefiti. Na sau no le minista o le vai fafo wawa samana i Winston Peters, e le te tauna popole le atunu i se fuafuanga mola na militeli a wali taua, na i se pepa o whaamatalanga le whaurulunga le NATO na ta wai New Zealand, e whaapeo se tasi o atunu o mai lea o whainga i lua se fululua. O atutu whaatasi e pui le vai no o le Strait of Hormuz, le whila awa i le lua se fulupasene o le suau o ale lalolangi. Na langa ele vai nga whaupwhai le leipani atunga lunga, po le ale laute le atu i tu o le tusinga tu whaatasi, le na o fie ma New Zealand whai unga le vai aso, a o a fo ini tau maunga o lo ono tu a wanoa i ai New Zealand. Na saunua wawa samana ia, e iei popolenga o tangata lautele, mai e o lo whai teo ina le malo e whapea ua nati, e whai le sau o lana militeli i le tau o lo whai nei. O se tala se, o na ilea a fia New Zealand i le tau o lo whaia, mai lea i fo i se whanau ngai awa iai, peo na sau no le minista i te tono le pale mene, e le o whailoa le malo i le taimi nei. Po ani vaenga i mawhai o na o fwoi na atu i New Zealand, pe ata a pā lana fesoa soani, pe ta ina sau no le taita o le Labour Chris Hipkins, i lona atu ngalunga, po a vaenga taita siena saini ai New Zealand, masa whaasino tono lana saunoanga, i le whaamatalanga tu whaatasi na saini ai le malo, whaatasi maisi atunu e se fuluiva, lea na whaaleo ai le te i os whainga Irani wa alau o loa i le whangaloa. Whatuina le malawa alele Wellington e ni sone fau mo le saunga le mu, i le awala i tūlau i le eleva alele e au fieni energy absorbing blocks, i le whaatau si unga, po ni poloka i peo ni whaamalu e tali e le maa losio ni a afianga, mai le taimi e tupua i se whaalawlawe, po whaali e whaapeo le apolokalame o le imas, e mo le saunga le mu whaapopo, pe a te iwa tupu se whaalawlawe i se waalele i lunga o le awala i tūlau i le ele, matu uwa e se atuwai. Sa whaupopo i fo i le umi o le awala e tu samana se lau fast food tolu mita le mamau whaupopo mo waalele i tūlau ele ai tolu sfulu mita whaupopo mo waalele pe a tu uwa ese. Na sauno le pulesile o malai waalele Wellington e Matt Clark o se ngā luenga whainga tā tele ma sa tele lava ina whaatino ina i le wao le tasi le waweao ma le ono i le tae au ina ia awane i whaalawlawe i taimi o whainga malanga wa ngā whatia i nei le malai waalele Wellington e ni waalele te tele mai Asia ma Amerika i mātū pe ona sauno Clark whaatasi ma le tele o pāsese au nanga mo whainga malanga ia tunu ele i o mua i ai i taimi o atua nai.
Na whaalia le company waalele le New Zealand e whānea na malanga o le alu matoe fo i mai i Samoa mo Aparila ma me ua tōlo po ono le siiti o le tau o le suau o nisi o suinga o whai ngā malanga na whaasilsila i le amatanga o le masina nei e iwa au o nanga mo Samoa i wa yaso taitasi a le New Zealand ma ua ta ua le company e le o se suinga tele na ulua i whaalia le New Zealand e tu samale afe se lau whai ngā malanga mai le amatanga o mati o atu le amatanga o me o le a le whaataunuina. Peitai o le a sifi pe ave pase se isi malanga i le aso lava e tasi. Wa talo sanga company wa alele i le māloi na ia wha mautinoa o lo lava suau o na ne i whaatapulaa talwa i le tawa i sa sae tu tutonu. Na ta oe Kath O'Brien o le komiti whaatonu mo sui o le company wa alele i le leite o New Zealand e whianga i pea New Zealand matai mi whaingatai le whaasoanga o suau o mo wa alele. Le ana tupu i le tausanga luafe sfulfitu wha apea le tausanga luafe lua lua ma le luafe lua tolu na le ilawa i le suau una whaatau mai i tutono le atunuu o la lātou popolenga o le lea i leo se whaamatalanga ma a whai whaatapula ale suau mo New Zealand o lo whaapena fo i se vaenga o le lanulangi. I le boti ale Reuters na tā uai na siitia mai le valu lima po le iwa sfultala Amerika le tau le paelo suau umo valele i le selau lima se fulu po le lua selau tala Amerika ina yaso ia watola yatu wa maafo yana si itia le numero company valele e au fia male e New Zealand na wha popo pe si itia a latou tau mo pa sese. Na toe whaalea o ngā ina se la pata ingo se tsunami le tele waenga o tonga i le a fia na nafi pe ita ina wha awau le la pata inga mo motu na lata lata. I se mafui e tele fitu te simale o nolo na malosi o le te o le afo le lima i le afiafi taimi New Zealand pe tu samale se lau tolu se fulu kilomita i ngā tai fale o vavau na lulu ai le mafui e i se loloto e lua se lau tolu fitu kilomita na whaalia le maloto ngai le ini mea titele na whaalea ngaina na whaalia fo ilo fuanga tututonu mo lapta inga o tsunami le Pasifika sa ye lava le talitonu ngai le se tsunami o na e loloto le lulu o le mafui e Pita ai sa whaailo lava se la pata inga mo se tsunami e le National Emergency Operation Center a le malo o Tonga na whaania le la lai puleina au au nanga mo whaalawla whaafose i New Zealand sa whaia la lato i loilonga mai le iei se tulanga la mati o New Zealand mai le mafui e. E lua se lau tolu se fulu whaafi tala u whaasala i nai le warehouse o na olo na whaatawina ato se itu a ingo mea ta alo e whaingo fie o na folo e tamaiti lano i fulta i tolu tau sanga le mātutua na whaalia le komisi mo pisinesi o le Roo Crew Take Apart Vehicle Toys o ni mea ta alo mata utia o na e tele o na vaenga la iti mai le pasi fo ili suenga mo le saonga le mu na sauno Simon Pope o le tai fono le tu mo so enga le saunga le mu o loa fa pe ma fa tawa inga tala fe ngai e ini la pata inga lo fa pipi ai I mea ta alo pe tai o lo fa avasenga ina mauna ina le fa nga ngai tamaiti tai tolu ono masina pe lalo I foi o le fa alinga le komisi so se tasin fa tawina ni o loa po ia umi ina fo inisio ia o loa ia toi fa foi ai toi maua atoa lau tupe I taalonga, o filifilia whaalongo tana umanga Neil Barnes ma Mike Blair whaapea Jason Ryan o whaia o ngalangolango Dave Rennie mole olopeleki na whaalia whaalongo tana na le maunga ngana mawhainga tau na talitonu I le avea ma se tasi o le ao le olopeleki e fitu whata alonga whaavao maloa whaalongo mole olopeleki o ia fo I le Pasifika mo mona kapeteni le ao ma e valu ono pasene le manu maloa le olopeleki a o ia kapeteni ina a sa ia whailo fo I le whainga tamo ia le tu uol moana Pasifika I le whai ungol ta amisango le lakapi supa o lo o whaanga solo o se fulu valu tau sanga o avea mawhaia o ngā mo au lakapi. O le ata alo le awale Blues ma le Fijian Drua I le ipo le Joeli Vidiri Memorial Trophy I le po o le asoto o na inei I Eden Park. O le ata alo awe lua I le lumana I mo lea ipo po le alawa le taimita alo ai le lakapi supa o Vidiri o se wingi malosi. Mana soifua ai fiti I le tasiva fitu tolu pe ta ina ta alo I New Zealand I le lakapi na ta alo mo Countess Manukau I le tasiva I wafaa fa pe ai ma le Blues I le tasiva I ono na ta alo mo fiti a ole I avea ma ole peleki
I luma mai o le afe iwa se lau iwa se fulu na vave mutala na lakapina ua mau i se ngase onga na afia io na fatungao i le lua afe male tasi a e maliu i le lua afe male lua. Tala fau ia mai le si ufonga le lau mua mo le nei tae au.